Jotono khulumkha. Tini 20 tarik October 2020, chini sara Tripura ni borokni bagwi, specially chini Tiprasa dophani bagwi belai khe khobor kaham, belai khe tongthokma sal. Tamni hwnmale chwng kwdwkma chwng naising tongmani, chini Tiprasarok je chwng uansugwi tongmani, abo chwng chikonsa chini achievement wngkha. Aboni bagwi ang tini niji belai tongthokjak, ang belai excited. Boni bagwi tini special chwng kaisa press meet ma khlaikha. Chwng joto saimano chini District Council, Tripura Tribal Area Autonomous District Council, chwng manmani belai dwkkha. Chwng 1984 o chwng Sixth Schedule mano, tei boni 2 bosor swkang Seventh Schedule wngo. Prai tabuk 38 bosor wngkha chwng District Council mamani. Chwng joto salaio Tripurani history ba Tripurani politics chwng ADC no twi khlailaio. Chwng tabuk nugwi tongo chini IPFT rok hwnkhai chwng ADC area no statehood ba chwng Tipraland sano. Tini BJP bo sai tongo ADC area no odik khomota rinani bagwi. Congress bo sai tongo ADC area no odik khomota, more power khaina bagwi. INPT bo sai tongo ADC no more power rina bagwi. Tei chini jotto chikon chikon party rok haino ADC no twino chwng politics thwngwi tongo. Chwng sai mano chwng IPFT BJP sorkar chwng 2.5 bosor wngkha. O 2.5 bosoro chwng kwbangma samung kaham khlai tongo, norok sai mano. Tini, bishesh khe chini 20 tarik October, chini kaisa laibumani sal wngnai. Tini chwng 4ta somoio, 4 PM, chwng cabinet achogo, chini montri sobha. Abo every week, protek saptao chwng Mongolbar dino hwnkhlai chwng cabinet achogo. That means every month chwng four time chwng cabinet meeting khaio. Tini chwng very important chini bill, especially omo chini Tribal Welfare Department, ani department bai abo initiate khaijago. Tini chwng kaisa bill pass khlaikha, abo belai khe chini mang kaham. Abo chwng Tripura Tribal Area Autonomous District Council Establishment of Town Committee Bill. Chwng ADC Town Committee Bill chwng pass khlaikha tini. Tini consensus chini khaiwi chwng jotto montri sobha gosegwi chwng tini chini Chief Minister boni netritwe chini borom gwnang Biplab Kumar Deb boni netritwe chwng tini Establishment of Town Committee Bill chwng pass khlaikha. Abo belai kheno chini bagwi din kaham, abo kaisa laibumani sal wngnai. Chwng joto sai mano chini District Council Bill abo agi bo tobojak kha. Ang oro kisa chini history sana muchugo. Chini Tripura Tribal Area Autonomous District Council Establishment of Town Committee Bill Act 1989 no khlaijak kha. 1989 mane onek dwkkha. Kintu a bill chwng Montri Sabha o pass khai nango, cabinet o pass khai nango. Phiya ba chwng a bill no twiwi chwng oro nukha, twma Congress, twma CPM, o bill no twiwi, town committee no bill no twiwi borok interest naiya ba guruttopurno rwya borok. Abo proman. Chwng nukha Congress chalokha ADC no, kwbangma party chalokha ADC no, kintu borok kuno somoyo a bill no borok pass khlaiya. Even CPM lagatar 25 bosor borok chalokha, plus ADC borok chalokha, chini Communist Party rok. Kintu borok a bill no pass khaina borok chesta khlaiya. Oro kaisa ang sana muchugo, chini o town committee bill no 2016 o borok council o bill pass khlaikha. Council o, district council o borok pass khlaiwi borok state government borok pathao rohorkha. Teibo ang oro nukha, chini omo hai bill, chwng ang sana muchugo, onek borok chwng saimaya tongo. Kintu chwng nugo chini buini desh o, Karbi Anglong, Kokrajhar, nini Bodoland District Council o, borok agini borok onek bosor agini borok o bill no borok pass khe nakha. Nini Karbi Anglong borok nakha. Town Committee Bill, tei nini Kokrajhar, Gossaigaon, bo kwbangma bo hai khe town no borok ADC ni bising phano borok declare khlaikha Town Committee Bill. Onek bosor age no. Kintu phiyaba Tripura o omo khlaijakya. Tar mane jekhono political party, na Congress, na CPM, abono borok guruttopurno riya, borok interest naiya. Borokni itsa kwrwi, o proman wngkha. Ang tini oro kaisa kok sana muchungo, belai interesting. O bill cabinet o kasakha ekdino. Nini oro tini tarik tongo tini 27 June 2017 at 11 AM cabinet meeting, cabinet obo kakha. Aro tini a somoyo chini Manik Sarkar Chief Minister, Aghore Debbarma Minister, Badal Chowdhury Minister, Tapan Chakraborty Minister, Manik Dey Minister, Khogendra Jamatia Minister, Monindra Reang Minister, Bichitra Nath Minister, Sujit Chowdhury Minister, Banwalal Saha Minister, Ratan Bhowmik Minister, Naresh Jamatia Minister. A jorao chini Chief Secretary in charge wngkhai chini Iyengar, JSG Iyengar. Tei aro tongo nini chini kwbangma officer rok tongo. Thaklai abo bill kasakha. Kintu unfortunately a bill bo defer khe rikha. Abo chini proman tongo. A chini Town Committee Bill cabinet kasakha. Kasmani pore bo abono borok defer khe rikha. Tini obono chwng nugo Communist Party kok kwbangma kaham kaham sai tongo. Chini Manik Babu song, Aghore Babu song, kwbangma kok sai tongo ADC ni twi. Even Jiten Chowdhury bo kwbangma kok sai tongo. ADC no mur par marnai, hai marinai, kintu bastobo in reality ba borok itsa kwrwi. Chwng nukho any government, Communist Party government, every month, protek maso char bar chwng cabinet meeting achago. Four time in a month. Tar mane koibar borok achuk khana? 2017 borok achuk kha cabinet, cabinet toi phai put up khaikha, abo defer khe romani, abo bo tei muitu maliya. That means Communist Party or GMP, they are not interested to empower district council. Abo chwng nukha, o chini chwng proman tongo. Aboni bagwi ang sao tini, chini IPFT BJP sorkar, chwng matro 2.5 bosor. O 2.5 bosor chwng tini o kaisa great achievement. Tabuk naidi chini Town Committee Bill khaikha hwnkhe, pass khaikha hwnkhe, already chwng approve khaikha chini cabinet no, chwng kwbangma oroni o chwng samung khai manai. Rondi chwng detail chwng porekha, obo chini Town Committee Bill, specially obo chwng follow khlaikha, kwbangma chwng nukha jaga, chwng chini Tripura Municipal Act 1994, abono chwng kisa follow khlaikha. Tripura Municipal Act 1984, 94, obono no chwng porekha, haklai kwbangma chwng reference nagwi chwng obo swnamkha, tabuk chwng omo aste aste chwng act mani pore bo chwng rule swnamnai. Chwng oro nukha, koita jaga oro chwng rakha chini creation of declaration of town area. Romdi chwng minimum population 5000 nango chwng. Jate aro at least chini employ, abo chwng teisa rectify khlainai. Aro chwng noni 50% ba 40% aro mane working population engaged in non-agriculture pursuit. A jaga mane, tar mane agriculture khaiya borok 50%, 40% ma tongnai, ma khe kisa niyom kanun se tongo. Abo chwng modify khlainai. Tei a jaga chwng nukha aro minimum chini oro jaga chwng ADC ni prostab khaikha jaga 80,000 borok nangnai. Kintu omo hai kwbangma chini oro eligible chini declare chwng khai mano. For example, nini chwng chini Gondasora, abo chini onek area kotor, population tongo, nini Kanchanpur ADC area, abo chwng declare khai mano. Nini Korbuk, omo hai rok, nini Khumulwng, omo hai kwbangma jaga tongo. Chini kwbangma nini small small chini town tongo. Aborok chwng automatically chwng bono town committee chwng khlai mano. Aboni aotao chwng tong mano. Phiyaba chwng naidi, chwng town committee chwng form khaikha hwnkhe automatically a jaga chwng chini je town ni status aborok chwng mannai. Noni levy tax, tax o collect khlai manai. Oro kwbangma o jaga nini add khainai chwng, add khlaiwi tongo. Abo detail ang jora kwrwi pore maya. Chwng kwbangma town committee khailai hwnkhe chini aro nio chini constitute chwng khlai mano. Kwbangma committee tongo o jaga, chini election wngnai, a jaga nini tongnai nini budget toiri wngnai, account wngnai, audit wngnai, finance commission achuknai, district planning board wngnai, omo hai kwbangma chini oro provision tongo, chwng town committee bill o chwng pass khlai mano. Hwnkhe chwng nukha o jaga belai kheno chwng tam sanai chwng durbhagyo hwnmano, chini obo onek age wngna nangmani. Town committee bill onek age wngna nangmani. Of course, abo to unfortunate chwng maliya. Aphano ang hambai rwo chini kwtal sorkarno. Kaisa kok tongo, better late than ever. Wngya sale late dwgwi mani kaham. Hwnkhe chwng tini onek bosor pore bo, tabuk chwng chini ADC town committee bill chwng pass khlai mankha. Ang kha kabo jotto chini Tiprasa specially, not only Tiprasa, aro both tribal and non-tribal oro living khai tongo. Nini Gondasora hai, nini Korbuk hai, nini Kanchanpur hai, aro kwbangma mix population tongo. Borok benefit manai. Oro ta kha kha only indigenous people or tribal people will benefit. But kintu oro overall chini population borok bo oro benefit wngnai. Obo mang chwng sao tini, tini kwtal sorkar, BJP IPFT sorkar. Chwng kok bo sago, samung bo khlaio. Boni bagwi chwng kwbangma chwng proman rwi samano. Bwskango tini nok nukkhana, miya phoro chini kaisa workshop wngwi thangkha. Tabuk chini kaisa already government approve chini kaisa committee tongo, renaming of the old name. Je chini kwbangma chini laibumani je kwmajak, ba chini bumungno swlaijak, aborokno bahaino chwng rename khaina bagwi chwng prai chwng miya phoro chwng abo seminar khlaikha, abo wngwi thangnai. Tei chini belai khobor kaham, chwng somaj ni proti, je chini okra chakra, chini chaudhuri, chini rai, ba chini kwbangma omo hai okra, ba panchai, bo hai chini kwbangma chini somaj o, chini dopha o, borokno bahaino chwng borom rwna bagwi, honorarium rwna bagwi, already chwng cabinet approve wngkha, abo chini bagwi belai kaham. Chwng saimano chini kwbangma chini dopha bisingo kwbangma okra rok tongo, chini chaudhuri tongo, rai tongo, galem tongo, omo hai kwbangma chini senior citizen plus bo somajpoti borok somaj no nai tongnai, omo hai kwbangma tongo, Jamatia tongo, Debbarma tongo, Koloi joto jaga community tongo, Halam tongo, Darlong tongo, chwng borokno bahaino honorarium rwna bagwi chwng chesta khai tongo, chwng rinai. Abo chwng already chini cabinet approve wngkha. Abo no chwng bono bangbo chini mang belai khobor kaham. Chini okra rok ba chini panchai rok jotono borok bahaino honorarium borok mannai. Hingke tini ang obo sana muchungo je chwng chini Tripura rajyogo obono prothom chwng chini Tripura state government initiative namani je tabuk chwng town committee khlai kha hwnkhe chwng tabuk nukgo je chini dondi, for example, chini Korbuk, Korbuk hairok kwbangma chini population tongo. Ar jaga chini nini SDM office tongo, block office tongo, school tongo, kintu aro kono town ni morjada borok manya. Boni bagwi ang kha ko Korbuk hairokno chwng declare khainai. Tei chini kwbangma bahai chwng naitugwi chwng chesta khai tongo, tei kuri, prai nini 20-25 ta chwng jodi criteria fulfill wngkha khlai, chwng bono town ghoshna khainai. Obo today tomorrow obo wngwi thangnai. Ang kha ko chini belai chwng hammari mannai. Teibo chwng jodi town ni status mankha khe, abo chwng tax collect khainai. Kwbangma abo chini avenue, chini bagwi profit wngnai. Chwng boni bagwi ang kha ko omo hairok jate chini samung kahamno chwng jotono ma chubanai. Hingke tei ang bisi kok saliya. Tini omono chwng sao muchungo je chini present government, chwng tabuk chini sorkar chwng kwtal, chwng matro 2.5 bosor choli tongo. 2.5 bosoro sob kichu chwng khlai manai abo kok ya. Abo ang chini, especially chini youth, chini siklarokno ang koinai, chwng kisa dojjo ma tongnai, chwng samung tangwi tongo. Chini siklarok ang saimano hajar hajar lakh lakh bekar, aboni bagwi chwng uansugwi tongo. Tini bo chwng kaisa decision nakha je 500 jon constable abo chwng direct recruitment khainai. Teibo tei kaisa khobor kaham, chwng chini RR rule, recruitment rule bo chwng kisa modification khlaikha. Age tongmani 90% exam, 10% interview. Tini no chwng abo siddhanto nagwi chwng 15% khai rwkha. 15% khe interview wngnai, viva wngnai, tei 85% hwnkhe abo exam wngnai. Abo chwng tini abo review khlaikha. Abo rok chini mang belai kaham. Tini boni bagwi ang kha kabo nirok no kisa time ma rwnai. Especially chini kwtal sorkar, chwng onek uansugwi tongo. Chini tabuk kwbang project yago tongo chwng. Tamo khe chini COVID-19 ni bagwi, chini pandemic ni bagwi, chwng bahaino chini samung onek bekaijak lai tongo. Abo chwng jotono ma buchinai. Abo ang koinai special chini siklarokno teha joma tongnai. Ang khago chini 2021-22 rok hwnkhe chwng chini vision document chwng samani, chwng kok rwmani onek tongo, aborok chwng fulfill khlaina bagwi chwng chesta khlainai. Hambai. Jiten. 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 Acha, tini haino hai kaisa saklaimung. Ang Facebook o nukha, chini borok gwnang agini ex MP Jitendra Chaudhary bo samani je IPFT netarok recently Delhi thangmani, abo kebai malailiya, hai hwnwi bo samani abo belai khe durbhagyo, bo tehe toitho nathung. Chwng ah jaga chini donor minister Doctor Jitendra Jit Singh, bo bai chwng prai adha ghonta malai alochona khlaikha, kok salaikha, tei memorandum submit khaikha, tei boni bole chwng chini Arjun Munda, Tribal Welfare Minister, bo bai ang kok salaikha, tei bo chwng BJP National Vice President Joy Panda, bo bai chwng not only 1 hour chwng bo bai kok salaikha, detail chini Tiprani kok salaikha, tini abo bagwi chwng omo hai khe Facebook o je authentic je proof chara omo hai khe rwmani belai khe chaya. As a senior leader ani request tongnai, chwng any kind of news to be published, to be given in, I mean, social media, Facebook, chwng aborokno chwng uansugwi hai khe ang belai belai khe chanai. Teibo chwng khwnago chini khoroksa chini media belai kha khamkha, abo khwnagwi chini khoroksa juan, chini sikla, khub active worker, chini khorangni photographer Jitendra Debbarma, boni langma cholang khai khwnago, abo ang surinai, jate boni langma, boni rest in peace wngthung, jate boni family tabuk jorao belai kheno dukho kosto wng tongkhana, boni family ni bagwi ang surinai, tei boni pholani bagwi bo chwng boni bagwi chwng surinai.